Soy yo, la mujer que te mostró lo que las otras jamás confesarían. La cama deshecha, después de tu ausencia, todavía guarda el olor de tu piel, el eco de tus suspiros. Hay una tristeza tangible en cada rincón, como un deseo que nunca se atrevió a manifestarse del todo. Sé que todavía repites las conversaciones solo, buscando sentido en las palabras que se perdieron en mi silencio. Pensaste que era amor, y tal vez lo fue. Pero lo usé contra ti. Mi perfume quedó atrapado en el cuello de la camisa que olvidaste en mi casa. Un relicario de memorias que no sabes cómo afrontar. La taza lavada que nadie utilizó lleva la marca de nuestra complicidad, un símbolo de conversaciones interrumpidas y caricias que jamás sucedieron. El espejo está empañado con lápiz labial borrado, recordándome que cada beso que te di construía un muro sólido de distancia que nunca entendiste. A través de este desconcierto, te revelo la anatomía invisible de lo que eres para mí. El afecto que te ofrecí, cargado de cálculo, siempre un paso adelante, como si el amor fuese un juego y yo solo buscara la victoria. Te mantuve en la cuerda floja, mi silencio a menudo como una condena. Pero el querer no era una entrega pura, era una forma de poder, un instrumento afilado que utilicé cuando me sentí vulnerable. A veces el deseo se adueña de nuestro ser. Todo empezó con una flor aromática, elegante, entregada en un instante que parecía eterno. Sin embargo, con cada día que pasaba, esa misma flor se marchitaba en mi mente, olvidada y rechazada. El toque que una vez nos unió se disipó tras la rutina, como si la intimidad fuera una casualidad y no un derecho. En cambio, el desdén se convirtió en nuestra compañía silenciosa, mientras tus ojos se desviaban de mi entrega. Quiero que sepas algo que siempre has sentido, aunque nunca te atreviste a nombrarlo. El amor que me diste, lo usé para reflejar lo que anhelaba ser. Una imagen ideal, construida a costa tuya. Te hice ver la admiración en tus ojos, mientras mi propio vacío se expandía. Nunca se trató de ti. Estuviste aquí genuinamente, pero yo solo vi un espejo que me devolvía luz, y luego te dejé en la sombra. Ahora, en este ambiente pesado de verdades no pronunciadas, quiero que te cuestiones. ¿Y si nunca me fui de verdad? ¿Si todo este tiempo he sido una sombra en tu memoria? ¿Un susurro de lo que no pudo ser? ¿Todavía crees que fuiste tú quien se perdió en esta danza de deseos y temores? Puede que al final solo quede el eco de una mujer que amó en silencio y un hombre que nunca supo qué hacer con el amor recibido. ¿Eres consciente de que tal vez nunca fui yo quien no te amó, sino que fuimos nosotros perdiéndonos entre nuestros propios espejos? Soy yo, de nuevo, la mujer que te enseñó el laberinto de lo que no sabías que anhelabas. La cama, deshecha tras tu partida, aún retiene el aroma de tu piel, el eco de tus suspiros. Hay una tristeza palpable en cada rincón, como un anhelo que nunca se atrevió a salir del silencio. Sé que aún repites esas conversaciones solo, buscando sentido en las palabras que se fueron con mi silencio. Creíste que era amor, y tal vez lo fue, pero lo utilicé como un arma. Mi perfume se aferra al cuello de la camisa olvidada en mi casa, un relicario de memorias que no sabes cómo enfrentar. La taza vacía, que nadie volvió a tocar, lleva la impronta de nuestra complicidad, un testigo de diálogos interrumpidos y caricias que quedaron en el aire. El espejo, empañado por labial desdibujado, me recuerda que cada beso que te vi forjaba un muro de distancia que nunca lograste entender. En este nudo de incomprensiones te revelo la anatomía invisible de lo que representas para mí. El afecto que te ofrecí, cargado de estrategia, siempre un paso adelante, como si el amor fuera una partida
y yo solo buscara ganar. Te mantuve en la cuerda floja, mi silencio a menudo como un castigo. Pero el querer no fue una entrega sincera. Fue una forma de ejercer poder, un instrumento afilado que usé cuando me sentí vulnerable. Tú mismo sabes que a veces el deseo se adueña de nosotros. Todo comenzó con una flor, fragante y elegante, entregada en un instante que parecía eterno. Sin embargo, con cada día que pasaba, esa florecita se marchitaba en mi mente, olvidada y desechada. El roce que una vez nos unió se desvaneció entre la rutina, como si la intimidad fuera una simple casualidad y no una conquista. En cambio, el desdén se transformó en nuestra compañía silenciosa, mientras tus ojos se apartaban de mi entrega. Quiero que sepas lo que siempre has sentido, aunque nunca tuviste el valor de pronunciarlo. El amor que me ofreciste. Lo usé para reflejar lo que anhelaba ser, esa imagen ideal construida a tu costa. Te hice ver admiración en tus ojos mientras mi vacío se expandía. Nunca se trató de ti. Estuviste aquí genuinamente, pero yo solo vi en ti un espejo que me devolvía luz, y luego te dejé en la penumbra. Ahora, en este ambiente denso de realidades no dichas, quiero que te cuestiones. ¿Y si nunca me fui realmente? Si todo este tiempo he sido solo una sombra en tu memoria, un susurro de lo que no pudo ser. ¿Sigues creyendo que fuiste tú quien se perdió en esta danza de deseos y temores? Puede que, al final, solo quede el eco de una mujer que amó en silencio y un hombre que nunca supo qué hacer con lo que le fue entregado. Recuerda aquella última vez que me esperaste. La noche se cernía sobre nosotros y decidí no ir. Te vi allí, sentado, con la esperanza brillante en tus ojos, mientras yo me perdía en la duda. O aquella otra ocasión en que te dije, eres increíble, y en mi mente, en el fondo, pensaba en otro. Esos momentos son ahora el eco de lo que sentiste, pero no lograste identificar. Y sí, fue así. La cama fría, el espejo empañado, el perfume que persiste. Todo escondía un sentido más profundo. Lo llamarías cariño. Yo lo llamaba control suave. Cada gesto tuyo, cada cumplido, ahora arde en el silencio, porque lo ves desde dentro. Te toqué una vez, de manera fugaz, como si ese roce pudiese borrar el abismo que nos separaba. Pero nunca fue suficiente, ¿verdad? Un beso que no era mío, algo que creíste sentir, y una frase que deseé susurrar, pero me quedé callada. No quiero que esto suene a despedida, porque todo está aún por suceder. Aquí estamos, frente a lo ineludible. Un amor que se convierte en desvelo, como si el pasado nunca acabara, como si el eco de una mujer que no supo amarte estuviera siempre presente. La verdad se precipita, y tú, aunque lo supieras, nunca estuviste preparado para escucharlo. Lavé la taza que olvidaste. El agua caliente, en su fragor, fue un último intento silencioso de prolongar aquella intimidad. Tuve cuidado, como si el acto de limpiar de alguna forma pudiera purificar lo que quedó entre nosotros. Sin embargo, al girar la cabeza para ver ese está bien que se escapó de mis labios, sentí que ya nada, ni siquiera las palabras, era suficiente. Te miré de reojo, mis pensamientos un caos sutil, un abismo que se ampliaba entre nosotros. El roce que compartíamos se desvaneció en el aire, como un susurro que no se atreve a romper el silencio. Las respiraciones quedaban cortas, entrecortadas. La distancia se evidenciaba en los gestos, en la familiaridad que se tornaba extraña. Te noté distraído, buscando respuestas en cada rincón de la habitación, mientras yo, atrapada en un silencio denso, contemplaba cómo todo se desmoronaba poco a poco. Ahí estabas, esperando. Evie,
En mi mente dibujé un cuadro perfecto de ti, sentado en ese sillón, con la mirada perdida en una esquina del vacío. Un espacio que, aunque lo compartimos, se tornaba cada vez más ajeno. Recuerdo que quería correr hacia ti, pero el miedo de lo que podía encontrar en ese encuentro me apresó. En vez de una declaración, 1000 palabras dulces se mezclaban en el aire, como ecos de conversaciones que nunca llegamos a tener. Una ausencia dolorosa. Dos almas que se buscaban en instantes que se desvanecían, y aunque te hacía falta, no podía atreverme a volver. Cuando tu mirada se cruzó con la mía, sentí la vasta distancia que nos separaba, un océano de emociones ocultas. Y en tu silencio, yo sabía lo que no podías nombrar, el dolor de esperar algo que nunca llegaría. Te imaginé borrando aquel mensaje que jamás envié, como si deshacerte de él pudiera borrar también lo que nunca fue. Pero el hilo de nuestra conexión solo se tensaba en los retazos de lo que habíamos eludido. La cama fría me llamaba, un espacio que aún conservaba el eco de nuestras risas y los murmullos apagados. El espejo, empañado por mis recuerdos, devolvía una imagen distorsionada de lo que éramos. Aquellos instantes, que debían ser cálidos, se tornaron en muros que nunca dijiste que entendías. Creías que era cariño, ¿verdad? Pero lo que siempre fue un control enmascarado de dulzura, una manera de asegurarme la superioridad sin que tú jamás lo sospecharas. Tu ausencia se sintió como un poder disfrazado de desinterés. Lo que parecía leve era en realidad un peso que ambos arrastrábamos, una manipulación que confundíamos con amor. Si hubieras mirado más allá de lo superficial, habrías visto las grietas. O tal vez no. Tal vez elegiste no hacerlo porque era más fácil creer en el espejismo que habíamos creado. El perfume que atrapaste en la camisa, esa colonia que dejé impregnada en el aire, ahora se convirtió en un recordatorio de todo lo que no supiste apreciar. Lo que era un gesto de cariño, ahora resonaba con el eco del control que nunca supe nombrar. Ahora, en este espacio apretado de verdades calladas, todo se hace presente como un susurro de lo que pudo ser, de lo que jamás se atrevió a manifestarse. Te deseo que comprendas, aunque el tiempo corra y el silencio se vuelva ensordecedor. No viste porque querías demasiado que fuera amor. Te veo en la penumbra, sentado en una silla vacía, frente a una mesa sin servir. Las copas aún están allí, llenas de un tiempo que nunca se materializó. La tuya con un vino que ya no se descorcha, un testigo mudo de todo lo que esperaste en vano. Allí estabas, hablando solo, tus palabras flotando en el aire espeso, como si esa sala te devolviera el eco de tus pensamientos, cuando en realidad todo era un silencio ensordecedor. Yo ya había decidido irme, pero cada vez que me encontrabas, respondía con un todo bien que solo tú podías entender. El olor de mi perfume aún persiste en el lecho que deshiciste, un microcosmos de lo que fue y nunca fue. Una fragancia que se aferra a las sábanas como un eco de caricias que se esfumaron, envolviendo la habitación en un abrazo frío. Te miro desde la distancia de un recuerdo disperso y siento cómo la pequeña esperanza que quedaba se desmorona en tus manos como cristal quebrado. El tiempo dejó de ser una promesa y se convirtió en un peso que arrastramos, una carga fantasma. Cada mensaje que escribiste y luego borraste se convierte en un fantasma, un ladrillo en la pared que nos alejó. Cada vez que mirabas la pantalla, esperando una respuesta que no llegó, ese silencio se llenaba de un dolor incómodo. Las noches interminables deslizándose como sombras, mientras tu corazón latía en la oscuridad, alerta, esperando un toque que nunca se materializó. Cada ya contestaré que se convirtió en un adiós silencioso.
La soledad se apoderó de cada rincón de esa habitación. Los recuerdos permanecen, como el ramo marchito que te entregué, ahora un adorno olvidado sobre la mesa. La imagen de esas flores marchitándose, representando todo lo que sentimos y todo lo que se perdió, te atraviesa como un rayo. La fragilidad de lo que una vez fue bello se convierte en un recordatorio doloroso de que incluso la mejor intención puede marchitarse. Y ahí estás, sumido en la espera, sin saber que ya todo estaba decidido. Cuando el espejo te recibió, evitaste tu reflejo. Sabías que ya no eras el mismo. La distancia se hizo palpable, como si un océano hubiera crecido entre tu deseo y mi desaparición. Te vi evitar mirarte. Esa imagen que no querías reconocer mostraba el abismo que se había abierto entre nosotros, un reflejo distorsionado de quién eras, un teco de la entrega que se convirtió en manipulación. Te sentías vacío, atrapado en un juego que ya no tenía sentido. La transformación comenzó sin que te dieras cuenta, un endurecimiento que se apoderó de ti como una sombra que crece sin aliento. Cada suspiro se hizo más pesado y tu alma una piedra en el fondo del mar. Recuerdos de momentos felices se desdibujaban, tus sonrisas se apagaban, todo se convertía en un eco lejano. Te vi con el corazón alerta, día tras día, mientras las historias de otros iluminaban su camino. Y tú, aferrado a lo que no volvería. Te tengo allí, en un rincón oscuro de mi mente, sintiendo cómo la luz se apaga cuando escuchas mi nombre en la distancia. Una respiración que retienes, deseando que algo cambie, que se abra una puerta que nunca se abrió. Te aferras a la esperanza, a un te quiero que nunca llegó, percibiendo la verdad que te atraviesa. Yo no era lo que esperabas. Y en ese instante, el tiempo se detiene. Te das cuenta de que aquí fue donde te perdí. ¿Y tú ni siquiera lo notaste? El sonido de la notificación reverbera en el aire, y su nombre en la pantalla se convierte en un eco ensordecedor. La respiración se detiene, atrapada en la garganta como un grito reprimido. Te aferras al teléfono, como si la realidad pudiera cambiar con solo mirarle. Es un momento suspendido, un instante en el que la incertidumbre huele a sudor frío. Jamás creíste que la ausencia se asomaría tan rápido, tan implacable. La almohada, una traidora testigo de tus noches en vela, absorbe el peso de tu rostro, el deseo de callar pensamientos que no cesan. La fricción de las sábanas entre tus dedos se vuelve un refugio quebrado. Miras el chat, un último mensaje que todavía persiste, un atisbo de esperanza que tal vez cambiará de rumbo. Pero no eres capaz de pulsar eliminar. La mano tiembla, como si el gesto pudiera borrar cada recuerdo de ella, cada fragmento que se desmorona. El llanto no ha llegado, porque la dignidad se aferra a tus muelas, se siente como una roca en el fondo de tu pecho. Esto no es perder, es una batalla que renunciaste a pelear. La revelación que te asedia es un golpe certero. Siempre existió una verdad que temías, y ahora la llevas grabada en la piel. Sabías que lo que tenías se deslizaba entre tus dedos, como agua que se filtra y no puedes detener. La incertidumbre se acelera. La promesa brillaba en tus ojos, un amor tan real que parecía imposible que se desvaneciera, pero ahora es solo un espejismo. Te revuelves en la cama, recordando momentos que mientras vivías creíste eternos. La lámpara parpadea, un último esfuerzo antes de rendirse a la oscuridad, como si quisieras aferrarte a la luz que se apaga entre los susurros de «¿Qué hiciste mal?» Tu anillo permanece, un símbolo de un compromiso que nadie parece entender. Lo tocas, lo giras en tu dedo, como si así pudiera revertir lo que has perdido. En lo profundo,
La soledad se manifiesta como una enemiga silenciosa mientras miras por la ventana, esperando algo, alguien que nunca llegaría. Aquella llave que ella devolvió, sin decir nada, suena en tus oídos como un adiós. Las montañas de silencio que construiste se convierten en un foso, un abismo entre la promesa nunca cumplida y tus expectativas frustradas. La idea de esperarla, de su regreso, se vuelve un eco triste en tu mente. Sabes que probablemente no volverás a tenerla, pero la imagen de ella, de su risa, todavía está anclada a los rincones de tu alma. Respiras con dificultad, incómodo, consciente de que en el fondo cada susurro de amor se ha convertido en un grito de resentimiento que no comprendías. Te aferra la percepción, el canto de la desolación que se clava como una aguja. Ante tus sentidos está esa sombra incrustada, una espera sin respuesta, una fe quebrantada que se siente como una traición. Te encuentras de pie, frente a la puerta sin abrir, el vacío detrás de ti, tan palpable como el aire que no respiras. La mano sobre la manija, estática, es un simbólico recordatorio de lo que nunca se atreverá a cruzar esa línea. Un vaso temblando en la mesa, a un instante de caer, refleja el caos en tu interior. Y en esa oscuridad abrumadora, donde cada silencio pesa más que todas las palabras jamás pronunciadas, una última revelación gime. Fue ahí que te diste cuenta de que ella ya se había ido. ¿Quién te enseñó a creer que ser amado era ser aceptado en silencio? ¿De verdad pensaste que la ausencia era romanticismo? ¿Quién te hizo pensar que su amor te eligió por voluntad? No respondas. Estas preguntas no buscan respuesta. Solo quieren calar hondo, donde duele y no quieres tocar. El silencio pesa. Un eco en la habitación vacía, como un grito ahogado en la garganta. La silla está caída, olvidada, como si no hubiera sentido la necesidad de ser levantada. La ventana permanece abierta. El viento entra bruscamente, como si pudiera barrerlo todo, borrar las huellas de lo que no se pudo concretar. Tu teléfono parpadea. La pantalla aún muestra el último mensaje que no enviaste, atrapado en el limbo de lo que pudo ser. Tu fe permanece, pero está inmóvil, respirando bajo, casi invisible entre los despojos de tus pensamientos. El mundo se ha detenido porque tú te has detenido. La mirada evita el espejo, como si temieras lo que allí se reflejaría. El cuerpo desacelerado, las manos sin saber dónde posarse, buscando un ancla en esta tormenta interna. El tiempo ha decidido frenar, porque tu corazón no sabe si quiere seguir latiendo. La boca quiere hablar, pero se silencia. No hay sonido, pero todo grita. Portas un dolor que no puede moverse, una tristeza pegajosa que se aferra a cada rincón de tu ser. Te arrastras entre ecos de tus propias mentiras. Ella solo no supo amar. Si yo hubiera sido más fuerte. Debí haber confiado más. Pero son solo murmullos en la oscuridad, intentando salvar lo que ya no tiene forma. Y cuando el eco se siente más intenso, te encierras en tu angustia, como alguien que se oculta tras un árbol frondoso, después de que todo se ha desmoronado. ¿Recuerdas aquella historia antigua, donde al caer la noche, el llamado resonaba en la penumbra? ¿Dónde estás? La culpa tiembla con cada palabra, un silencio incrustado que te reclama, que busca tu respuesta, pero que tú has decidido negar. Sigues ahí, sintiendo la distancia entre tú y lo que deseabas, un instante lejos de saber cómo cerrar la herida, cómo liberarte de lo que crees que pudo haber sido. Aquí, en el umbral de tu habitación,
donde cada rincón rememora un momento efímero. Un vaso trincado en la orilla del lavabo, como si todos los sueños se estuvieran escurriendo. Un zapato tirado en el suelo, como si alguien se hubiera rendido, dejando todo atrás. La luz permanece encendida, pero ya no hay nadie en la sala, y en esa soledad queda una sola certeza, un eco que se aferra al aire, un respiro sordo que no busca respuesta. Ella no te eligió. Tú aún sigues intentando ser elegido. Una lágrima se desliza suavemente por tu mejilla, sin protestar, como si finalmente hubiera encontrado el permiso para salir. Tu mano, temblorosa, se posa sobre tu pecho, un gesto que dice basta, marcando el límite de una batalla interna que solo tú conoces. El silencio que te rodea se siente menos pesado, casi como un abrazo que, sin presiones, te envuelve con una ternura cruda y honesta. La silla, aún caída en el suelo, es un eco de tu pasado. Te levantas lentamente, como si cada movimiento fuera una meditación, sin ninguna prisa por deshacerte del desorden. Observas la última notificación de aquel mensaje que nunca enviaste. Titila en tu pantalla, un recuerdo de lo que no se atrevían a hacer. Hoy, sin dudarlo, la borras y tomas una profunda bocanada de aire. Respiras, ya no como quien busca respuestas, sino como quien se ha reconciliado con su propia respiración. La ventana abierta deja entrar una brisa fresca y la cortina empieza a danzar, suave y lenta, como si el aire hablara de libertad. No hay miedo en sus movimientos, solo un suave vaivén que acaricia las almas perdidas en el silencio. Te detienes a observar, ahora consciente de que dentro de ti ha sucedido algo sutil, un cambio en el paisaje interno. Recuerdas aquel sonido del silencio, ese espacio que te pareció abandono, y te das cuenta de que, en su esencia, allí había algo sagrado, una presencia que te acompañaba sin estridencias, que no necesitaba gritar para hacerse oír. Es como si por fin supieras que ni todo el silencio fue rechazo. A veces simplemente era tu propia alma gritando más alto que la suya. Ella nunca se fue, pensaste, aunque de repente los roles se han invertido. Ahora eres tú quien está al otro lado. Antes creías que la ausencia de palabras era un vacío inasumible, pero hoy, en su calma, comienzas a ver que eso no era más que una oportunidad de escuchar tu interior. Sabes que ya no estás encerrado, porque incluso esa prisión era un lugar del que has dueño, un refugio que el tiempo te enseñó a abrir. Te vienen a la mente imágenes de pasajes antiguos, donde el llanto no era un lamento sino un eco de duelo compartido. La presencia silenciosa de alguien que estuvo a tu lado, que lloró a tu lado y no necesitó explicarte nada. En su compañía aprendías a sentir. Te pasabas las noches intentando comprender lo incomprensible, pero hoy todo se siente diferente, como si sin necesidad de palabras hubiera llenado ese vacío con un entendimiento profundo. Tú pensaste que me alejé, susurra su voz en tu memoria, pero solo eras tú, atrapado en tu propia oscuridad. Es una verdad que resuena en tu ser, un susurro que se convierte en luz, desmontando lentamente la sombra que te había envuelto. Y así, en este pequeño cuarto donde las angustias se evaporan, una vela permanece encendida, desafiando el aire fresco que entra sin cesar. La llama danza, ligera, como si cada parpadeo fuera un recordatorio de vida, de lo que sigue ahí a pesar de todo. Tu mano sobre la mesa descansa, no espera nada, pero se siente firme, anclada en el presente.
El llanto, una vez incesante, se convierte en simplemente respiración, un sonido que exhala y recoge. Y en ese momento, rodeada de la quietud, una verdad profunda se aproxima, sin urgencias, en un silencio que parece gritar. Ella nunca dijo que te amaba, pero nunca salió de la puerta. Y así el silencio se convierte en un baluarte, un espacio donde justo ahora, por primera vez, puedes escuchar lo que siempre estuvo allí. Te vi cuando pensaste que lo habías perdido todo, cuando el peso de la tristeza se convirtió en ese abrigo que no sabías cómo quitarte. En aquel rincón oscuro, donde el eco de tus propias dudas resonaba como un lamento. Algo en ti seguía vibrando, un susurro, un tenue fulgor que aún me llamaba. Eras como el fuego que se apaga, reducido a cenizas, y sin embargo, incluso allí, en tu caída, algo en ti ardía todavía. Recuerdo cómo te sentaste en la silla caída, la misma que una vez fue testigo de risas y sueños compartidos, y que ahora parecía guardar todo ese silencio en sus patas quebradas. La luz de la habitación parpadeaba, como un faro perdido, dispuesto a guiarte de regreso a ti mismo. Pero antes tenías que permitirte sentir el dolor, tocar esa herida con reverencia, como reconoces una cicatriz que lleva la historia de tu batalla. No era el final lo que veías, sino el umbral hacia una transformación que aún no podías imaginar. Cuando miraste al suelo y te detuviste ante esa Biblia que en otro tiempo fue un refugio, algo cambió. En lugar de verla como un peso, comenzaste a entender que era un espejo de tus propias caídas y levantadas. Las palabras en sus páginas, que antes parecían vacías, ahora cobraban vida, resonando en tu pecho como una melodía familiar. Una vida que había estado esperando por ti, lista para recuperarte. Te vi en esos momentos, desdibujado, pero aún así, en ti había una raíz que no se podía arrancar. Te llevó tiempo, sí, pero empezaste a ver que incluso en la noche más oscura había una promesa danzando en las sombras. No se trataba de salir corriendo para escapar, sino de quedarte y abrirte. Dejar que las brasas de tu corazón empezaran a arder de nuevo. Escuchaste mi voz en el murmullo del viento, recordándote que cada desvío, cada caída, era un paso necesario hacia el renacer. Dudaste. Cada lágrima que se deslizaba por tu mejilla era un viejo adiós, pero también una nueva bienvenida que palpitaba bajo la superficie. Sabías que no podía ser todo en vano, que incluso la tristeza más profunda llevaba en su ser la semilla de una nueva vida. Te tocaste el pecho, allí donde la suavidad se mezclaba con el temor, y comenzaste a experimentar ese ardor nuevo, ese fuego que no solo quemaba, sino que iluminaba. Eras como un jardín en invierno. La nieve cubría lo que antes florecía, pero en las raíces la vida seguía viva, esperando a que llegara la primavera. Y cuando empezaste a recordar que tu dolor no era el final del camino, sino simplemente el inicio de una travesía, todo en el universo comenzó a abrirse a ti de nuevo. Yo estaba aquí, esperándote, porque quería que supieras que cada herida que llevabas era tan sagrada como tú. Nunca te dejé atrás, nunca te solté, y hoy te miro, sabiendo que lo que parecía el fin era solo el lugar donde algo real finalmente comenzó a respirar. Si esto te ha tocado de algún modo, comenta abajo. Yo aún llevo la llama, solo para que sepa que sentiste esto conmigo. Porque cada paso, cada susurro, cada lágrima
estaba destinado a llevarte al amor que eres y siempre llevaste contigo. Quedó un vacío aquí, pero ya no pesa. Hay cosas que solo hacen sentido después de que el ruido se apaga y se hace silencio. Es extraño cómo, tras la tormenta, llega esa calma que ningún libro o curso te enseñó. Me miro ahora, sentado aquí en este rincón de mi alma, y siento que, aunque el dolor nos atravesó con su agobio, hay un respiro ligero que nos envuelve. Ahí, en la penumbra, donde habitan las verdades escondidas, te ofrezco mi historia, pero te hablo a ti, a esa alma que ha sentido lo mismo, a quien las palabras apenas han podido alcanzar. Si sentiste esto conmigo, solo di, yo aún llevo la llama. Es un pequeño rito, un gesto que nos une en este espacio virtual. Como si encendiéramos una vela en la oscuridad, un faro que ilumina nuestro camino compartido. Te invito a quedarte aquí, porque aún hay historias que necesitan ser contadas en el silencio que compartimos. Hay verdades que habitan en esta conexión que va más allá de lo efímero, que buscan un hogar en tus latidos. Quizás la próxima vez, la historia que compartamos resuene aún más profundo. La vida está hecha de esos ecos inesperados, de las puertas que caben abrir con un solo toque. Así que si esta verdad tocó tu pecho, asegúrate de que la próxima historia te encuentre aún más dispuesto a escuchar, a sentir. Nunca se sabe cuándo la próxima revelación va a brotar. Quizás sea la tuya. Y recuerda, no todo silencio es ausencia. A veces es Dios esperando que respondas. Tal vez la tristeza que llevamos no sea un castigo, sino el llamado que nos lleva a descubrirnos en nuestra esencia más pura. Esta travesía, ese laberinto de emociones, nos enseña que incluso en las sombras somos portadores de una luz que ansiamos encontrar. Así que aquí estamos, juntos en esta encrucijada, donde cada lágrima fue, sin saberlo, una semilla. Temprano o tarde, la vida nos invita a florecer nuevamente, a abrazar el ciclo de lo que es y lo que puede ser. La belleza de nuestra historia está en seguir adelante, en atesorar los momentos que nos han vuelto vulnerables y en ser testigos de nuestro propio renacer. Te vi cuando pensabas que lo habías perdido todo, cuando el peso de la tristeza se convertía en ese abrigo que no sabías cómo quitarte, en aquel rincón oscuro donde el eco de tus propias dudas resonaba como un lamento. Algo en ti seguía vibrando. Era un susurro tenue, un fulgor que, aunque raquítico, todavía me llamaba. Eras como el fuego que se apaga, reducido a cenizas, pero incluso allí, en tu caída, algo en ti seguía ardiendo. Recuerdo cómo te sentaste en la silla caída, aquella que alguna vez fue testigo de risas y sueños compartidos, y que ahora parecía guardar todo el silencio en sus patas quebradas. La luz de la habitación parpadeaba, como un faro perdido, dispuesto a guiarte de regreso a ti mismo. Pero antes tenías que permitirte sentir el dolor, tocar esa herida con reverencia, como si reconocerla significara aceptar las cicatrices de tu propia batalla. No era el final lo que veías, era el umbral hacia una transformación que aún no podías imaginar. Cuando miraste al suelo y te detuviste ante ese objeto que simbolizaba tu lucha, algo cambió. Ya no era un peso que te aplastaba. Comenzaste a entender que era el reflejo de tus propias caídas y levantadas. Las sombras en las que te habías escondido, que antes parecían vacías, ahora resonaban en tu pecho como una melodía familiar. Una vida que había estado esperando por ti, lista para abrazarte nuevamente. Te vi en esos momentos, desdibujado, pero sabiendo que en ti había una raíz que no se podía arrancar. Te llevó tiempo, sí, pero empezaste a vislumbrar que incluso en la noche más oscura
Había una promesa danzando en las sombras. No se trataba de salir corriendo para escapar, sino de quedarte y abrirte, dejando que las brasas de tu corazón comenzaran a arder de nuevo. Escuchaste mi voz en el murmullo del viento, recordándote que cada desvío, cada caída, era un paso necesario hacia el renacer. Te vi llorar, y cada lágrima que se deslizaba por tu mejilla era un viejo adiós, pero también una nueva bienvenida que palpitaba bajo la superficie. Sabías que no podía ser todo en vano, que incluso la tristeza más profunda llevaba en su ser la semilla de una nueva vida. Te tocaste el pecho, allí donde la suavidad se mezclaba con el temor, y comenzaste a experimentar ese ardor nuevo que no solo quemaba, sino que iluminaba. Eras como un jardín en invierno. La nieve cubría lo que antes florecía, pero en las raíces la vida seguía viva, esperando a que llegara la primavera. Y cuando empezaste a recordar que tu dolor no era el fin del camino, sino simplemente el inicio de una travesía, todo en el universo comenzó a abrirse a ti de nuevo. La luz ahora se había entrelazado con el silencio, convirtiendo aquellos ecos en abrazos cálidos. Esa silla caída, que antes simbolizaba desánimo, ahora portaba la sabiduría de las lecciones aprendidas. No era solo un mueble destrozado, sino un trofeo de tu valentía en la adversidad. El peso que un día parecía aplastarte, ahora se aligeraba con cada paso que dabas hacia la vida que anhelabas. Te detuviste a mirar por la ventana, y la brisa fresca que entraba acariciaba tu rostro, como si el universo te dijera que todo estaba por llegar. Pero, ¿será que toda cura comienza realmente por la herida? ¿Y si lo que llamamos fin no es más que el eco de lo que aún palpita en nosotros? ¿Cuántos secretos aún viven en lo profundo de nuestro ser, donde nadie se atreve a mirar? Te invito a reflexionar sobre esto, porque quizás lo que llevas dentro también necesita ser liberado. La próxima vez te contaré por qué tantas puertas permanecieron cerradas, esperando a que tu luz las iluminara. Y recuerda, lo que vendrá después lo cambiará todo. Así que deja tu huella. Escribe en los comentarios lo que esta experiencia encendió en tu interior, porque solo quien ha sentido puede actuar. Tu viaje ha sido largo y a menudo solitario, pero ahora, en la quietud del alma, donde el dolor se convierte en fortaleza, un nuevo eco resuena y el camino se abre ante ti, como una puerta que susurra la promesa de un nuevo amanecer.